Shengero ry'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Ashimwe cyane. Amen. Hama imbere ko dutangura ibindi bikorwa, twashaka tubanze dutazire Imana, tuyihe icubahiro, tuyihimbaze, tuyitazirire. Ego, mufasha mukava hasi ugatazira Imana. Sanzuri mwiza Mana we, sanzuri mwiza Mana we. Sanzuri mwiza Mana we, sanzuri mwiza. Oh, sanzuri mwiza Mana we, sanzuri mwiza Mana we. Sanzuri mwiza Mana we, sanzuri mwiza. Oh, sanzuri neza Mana we, sanzuri mwiza Mana we. Sanzuri mwiza Mana we, sanzuri. Oh, sanzuri umugiraneza Mana we, sanzuri mwiza Mana we. Sanzuri mwiza Mana we, sanzuri mwiza Mana. Uwo mugabo Yesu ndamwemera. Uwo mugabo Yesu ndamwemera. Uwo mugabo Yesu ndamwemera. Uwo mugabo Yesu ndamwemera. Bahindura ibyanse guhinduka. Ahindura ibyanse. Oh, bahindura ibyanse guhinduka. Ahindura ibyanse. Oh, ngo Mana uri Imana. Uri Imana. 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 Amashyi amashyi. Aho wankuye. Aho wankuye. Mana aho wankuye. Aho wankuye. Aho wankuye. Aho wankuye. Aho wankuye. Amashyi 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 amashyi. Aho wankuye. Mana aho wankuye. Aho wankuye. Aho wankuye. Aho wankuye. Aho wankuye. Mana aho wasanze. Mana aho wasanze. Aho wasanze. Aho wasanze. Aho wasanze. Aho wasanze. Mugabo Yesu ndamwemera. Uwo mugabo Yesu ndamwemera. Ndamwemera. Uwo mugabo Yesu ndamwemera. Uwo mugabo nawe uramwemera. Uwo mugabo Yesu ndamwemera. Uwo mugabo nawe uramwemera. Uwo mugabo Yesu ndamwemera. Amashyi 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 amashyi. Akaba akabonye Mana. Ayiwe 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 akantu gatwenza Imana. Kora akantu gateza Imana. Akantu gatwenza Imana. Kora akantu gateza Ayiwe akantu gatwenza Imana. Ayiwe akantu gatwenza Imana. Ayiwe akaba akabonye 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 Imana. Akaba akabonye Imana. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Muranezerwa mu rw'Imana. Yego. Turahimbaye cyane. Twakire pasiteri ego agisha dushikirije umuhamashi mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ndabakumbiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ndabakumbiriye mu izina rya Yesu Kristo kandi Amen. Imana mu ijuru ihabwe icyubahiro. Haleluya. Muraberewe, murashajije, muri mu ngoro y'Imana. Amen. Nabateguriye ijambo ry'Imana. Niryo mpemu yerejo yampishuriye. Ndyamye sinaraye ndonse amahoro kubw'ishengero. Haleluya. Mbona umenga ariko ryifatanya n'abadakijijwe, rigenda uko bitabereye. Haleluya. Muvugire amen. Ejo neretswe ijambo ry'Imana nshobora kubashikiriza uyu munsi, riri muri Zaburi igice ca mbere, guhera ku murongo wa mbere kubandanya gushika nko kw'icumi. Haleluya. Amen. Havuga ngo hahirwa umuntu atagendera mu nama z'ababi. Adahagara mu nzira y'abanyabyaha, aticara n'abacokoranye, ariko ibimuhimbara biri mu vyagezwe vy'Uhoraho, kandi ivyagezwe vyiwe ntivyagendera ko ku murango no mw'ijoro. Atazoba nk'igiti gitewe hafi y'imigezi y'amazi, cama igihe caco, ibibabi vyaco ntivyuma. Haleluya, haleluya! Ati hahirwa umuntu atagenda mu nama z'ababi. Haleluya! Udashobora gusanga wicaranye n'abacokora wafashijwe. Yes, haleluya! Udashobora kwicara n'abacokoranyi, abanywa inzoga, abanywa urumogi, abasambanyi, ababeshi. Haleluya! Aba ijambo ry'Imana ritubwiye ngo ntimwicarane. Ati ntimwicarane nabo. Ati ukicarana nabo uzoba ugiye kubirira ijambo ry'Imana. Muvuge amen. Haleluya! Amena. Ijambo ry'Imana Imana yashize ku mutima wanje kugira mvugane namwe rigarukiye ngaha. Umwami Yesu abaheza. Haleluya, sengu ry'Imana. Haleluya. Turashima Imana yabanye natwe muri byose. Twatanguye neza, dusozeye amahoro. Mukomere Imana amashyi bw'iryo jambo ryayo. Hama tugiye kurangiza, sindabatindira, sinteba cyane. Tugiye kurangiza, hama mwindwi kuwa kane turasenga ku mugoroba, no kuwa gatandatu murahawe ikaze. Hama kadusubize ijambo pasiteri adusenge, aturagize Imana, idushikane amahoro. Tumwe guha dushima izina ryayo, tumata n'amashimwe mu izina rya Yesu. Yesu ahimbazwe! Amen. Yesu ahimbazwe cyane! Amen. Hama muri rusange abantu mwitabiye aya masengesho, Imana ibahezagire. Oh, Yesu ashimwe! Amen. Hama turashima Imana cyane ku mwanya mwamaze mwitanga n'umwanya w'amasengesho. Hama ndafise amatangazo abiri, ariko itangazo rya mbere, Yesu aradukunda. Haleluya! Itangazo rya kabiri, umwigeme Katia arasigara ngaha, uburongozi bw'ishengero hari ico buganira nawe. Hama isigaye ikadusenga. Uhoraho Mana ugira neza, n'isi, turagushima ku byabaye byose. Urabona nacu uru rugendo tugiye gucamo, inzira yose tugiye gucamo, ubane nacu, uturinde Satani yagambiye gukora ku bugingo bwacu. Mwami, byo gushika muhira amahoro, dusubire kugaruka ngaha dushima izina ryawe kandi tumeze neza. Reka tuvuge twese ti amena, mu izina rya Yesu, amina. Amen. Umugisha w'Imana wabeko, umugisha w'Imana wabeko, umugisha w'Imana wabeko umusore mwiza, umugisha w'Imana ukubeko umukobwa mwiza, umugisha w'Imana wabeko. Yego, mugire umugisha. Mahoro, yego. Oya, Musa. Hapana. Musa, ndakubwira Musa, maze iminsi ndakwiga, maze iminsi ndakwiga ko niyo mpamvu nashimye gusigara. Uranyumva neza? Iyo uriko urakora ibikorwa by'urusengero, urakubura, uraririmba, urarandara. Yego cyane. Ni nayo mpamvu ngomba ndakubwire ko no mu rusengero aribyo nkeneye kumenya ndakujeje. Ni ukuvuga ko no mu mashikana byo bariko barashikana, wewe ntonitoranirije, urabyumva? Wewe haryo bariko barashikana, hari abantu shetani yamaze gutwara, Yamaze kunyoha, urabyumva? Iyo dushikanye baca bagenda bagakora, bagakura bituru, bariyo bagakura bituru. Niwe urabona je ndiko bariko ndasenga, urabyumva? Wewe ntuzose humirize, guma gutya kuri target, ndarira sinibyo gusa, ndakubonamo impemu, abadayimoni barakunyoshe. Urafite umudayimoni yakwinjiyemo mubi cyane, ntushobora kuzokuroza. Dayimoni ni mubi cyane. Aho rero bisaba ko wewe uturasanga mubi. Hari n'ikindi, ibiro byanje ni uzoza urabikoropa, nta wundi. Ego, ego, ego. Nagaruka nohoho. Narabibonye, narabibonye. Rero bisaba ko ndakugira deliverance y'inguvu, urabyumva? Abadayimoni bakugaye ndababomore, ndabasambure, urabyumva? Ndakuzibure, urabyumva? Ndakuzibure kugira ngo ibintu bigende neza. Hari n'ikindi, urafise n'uruhushya rwo kunsanga muhira. Madame arafise umudayimoni yari yaramuteye, yararamuteye. N'ubu iyo yumvise ndiko ndasengera abantu, arafise abadayimoni yo kuvuga ngo yumva induru, ngo ibiki n'ibiki. Yarayaronse mutation, akora ruguru, ni umuganga ruguru. Rero aho wewe naho abadayimoni bazokuvugiramwo, ndiko ndababomora, madame si hazobana, wabyumvise? Nico rero mbere guhera ku munsi w'ejo. Oho, ugiye gukira. Vugira amen, vugira amen, vuga amen. Hallelujah. Ndagafashe kweli, ndagafashe. Iyo abakobwa benshi ubu bumvise umugabo baca bashuha imitwe. Ubu nabibonye, abakobwa bo mu rusengero bagushaka umurongo uko nyene. Urumva rero shasha, jewe vraiment ukuntu byagenze nyene, byo mu pasiteri nyene yarambwiye ngo ngire deliverance, hanyuma hama ngo ndamusangiriwe ngo ariko ivyo yari kunsengera hari umugabo uwo asigaye abinkorera. Ubu rero ugira umbwire yuko pasiteri yubahutse akagukoresha amabanga mpuzabitsina, ari pasiteri rukuri? Ni ukuri, urya nyene uzi. Mbega abapasiteri b'iki gihe gamana, ibyo nyene? Ivyo nyene. Ewe pasiteri kweri, sha, ni hatari. Urya nyene. Urazi yo ndakubwira, ibyo by'iwawe byonyine nibyo ntari bwumve. Uyu urya mupasiteri je maze kumubona ko amanyanga menshi. Ni ukuri. Maze kumubona ko amanyanga menshi cyane, kandi urya asharindira ibyo abapasiteri no kubitwara buhoro buhoro, si ukwiruka. Umupasiteri arakora amanyanga bakamwiga ko gahoro gahoro, hama mu nyuma bakazomwirukana mu ishengero. Rero ndumiwe, ahubwo ndatangaye. Kora sana kubona yaraguhumanije, ariko Imana izoguhumanura, ariko ntuze wongere kuyoba begeze iyo hose. Oya. Hewe. Gukora kandi. Umviriza rero, None tubitware. gashahu ko yari yambwiye none ngo ageragera ngire deliverance. Ngo niho uzoronka umugabo. Ntuzoronka umugabo. Ngo ukagira mariage. Ewe urya n'umupasiteri w'ibinyoma, je ndamaze kumubona. Harya urya ndamubikiye amabanga menshi, urya ndamubikiye amabanga menshi. Ivyo vy'iwawe gusa nivyo ntari bwumve. Reka rero ngende, burya bizoteba bija ahagaragara. Tubitware bukebu. Ego shashe. Sawa. Sawa. Karibu. Karibu cyane, karibu, karibu cyane, karibu. Imana. Amina. Ego, karibu. Amahoro papa. Ego, n'amahoro, n'amahoro, nabo n'amahoro. Ego, ndashima. Ni byiza cyane. Ego, hama hari abantu ngomba nsengere mu mwanya. Reka ndakugira icyo nagutumiye ko byihuse. Bo ni ukuvuga wowe hari amaraporo yashikiriye, nagerageje no kubikurikirana nsanga nibyo. Wewe umaze iminsi urwajije umuntu yacikiye kandi ngaha mu rusengero. Rero wewe guhera ubu ibikorwa wakora urimo ndabiguhagaritse. Mu majambo make ndagutenze, ndagutenze kubera ntivyemewe mu rusengero rw'iwanje ko umuntu yacikiye, yakoze icaha c'ubusambanyi, wewe ugenda kumugwaza mu bitaro. Uko nyene gapasito niko mbariye. Yego. Uko nyene. Kandi mvuze ndavuze, jewe ntawumvuguruza jewe. Nyakubahwa pasito. Yego. Nk'uko wagihawe n'Imana ico cubahiro Kristo. Aha nyene jewe urantenze kuko maze iminsi ngwajije Sandrine, agwaye ari mu bitaro, ngo nuko yagiye acikiye. Yego, rega ibyo tutabikoze. Urusengero rwoba ari nk'urw'abasambanyi gusa. Nico gituma ngomba kuza ndafata ingingo ruhasha. Mbe pasito, nkubaze ikibazo. Ubu ko nteze ngo nuko nagiye kumurwaza arwaye kandi yaracikiye, none Imana kuko yakoze ico caha co gucikira, yaramutaye, yaramuhevye ku buryo ata muntu n'umwe yoshobora kumufasha agize ikibazo? Mbe pasito, nkubaze, ubu unye Sandirine kuba gihari ari muzima kandi yarakoze icaha co gucikira, ni kubera yuko Imana ikimufiseko urukundo, imukunda naho yakoze kirya caha co gucikira? Ejo azokongera yihane, ejo azihana kandi Imana izomwakira. None Imana itamutaye? Wahejeje? Jewe ni jewe noca ndamuta. Wahejeje? Rero nagomba ndakubaza, imyaka maze ndiko ndavuga ubutumwa n'amashuri ya Bibiliya naciyemo, ugomba kunyereka ko ari wundusha ijambo ry'Imana? Mbe Eh? pasitori. Jewe Bibiliya ndayizi guhera ku ntango, guhera mu itanguriro, uranyumva? Pasito, urazi ndakubwira. Guhera iheze ndayizi. Rero wewe nagutenze, nagutenze, nta bindi byo kwirirwa urambwira. Umviriza, uri pasiteri, ndakubwira. Nsanzwe numva. Sibyo? Ego. Kandi wewe amavuta Imana yagushize Menshi menshi. yo kuba Ndayafise. pasitori, Ego, ayo turayakubahira cyane. Ego cane. Mugabo No mu mahanga jewe mugabo jewe, umviriza, Ego. je narambiwe n'abapasiteri nka mwebwe. Mwebwe murakora ibyaha, mugakora ibyaha, ntawe ubakora ko ngo abatenge. Ahubwo rero ndahinduye, ndakwirukanye mu rusengero. Urumva, umviriza, nta kibazo, nta ngorane. Ndakwirukanye mu Murakora rusengero. ibyaha, ntawe Mvira mu ubatenga. rusengero. Mugabo twebwe twihenze tugakora n'akana Madame, gatoya, Madame, muca mudutenga. nyarusumbire mu biro Oya, nakira abandi. umviriza pastor. Mvira mu biro nakira abandi. Burya we nkubikiye amabanga menshi niba atabyo baruzi. Amabanga menshi mbikiye jewe? Nkubikiye amabanga menshi. Aha ngendana amabanga menshi y'iwawe nkubikiye. Mvuga ubutumwa nabi? Nkubikiye amabanga menshi. Abakobwa bo ngaha mw'ishengero warabamaze, urumva, warabamaze ubonona. Mugabo jewe nagiye kurwaza umuntu mu bitaro, ndiko ndamufasha, nikava ruguru, ntawe afise amufasha. Jewe uca untenga kandi wowe uri umusambanyi, abana bose bo ngaha mw'ishengero warabamaze ubonona. Madame, umviriza. Mbe ndakubaza, wewe abantu urenganya, Ivyo bintu- urenganya bo ngaha mw'ishengero. Umupasiteri so guhangara hama ivyo rinda tugende kugenda. Ivyo bintu bivuze ndafite icyemezo. Ndabifitiye ibyemezo. Tukirindira ivyo bintu ko tubishira ku mugaragaro, madame, byo gutenga ndabihagaritse, babyumvise? Kukwirukana byo nabifuse burundu. Genda, sivyo? Ivyo bintu bon, genda, ndumva. Ariko pasi Umudayimoni ariko agutera umviriza. uburake n'inzira. Ariko iyo nyifato mibi mufise yuko umuntu akoze n'akantu na gatoya muca mumutenga, mwebwe namwe ibyanyu mutagomba kwihana ngo muhere ivyo byanyu, ivyo byaha byanyu, ntaho muri ko muradukura, ntaho muri ko muradushikana, muguma musambanya abana bo mw'ishengero. None abo bana bazobona Madame, ijuru? Nawe uzobona nivyo ijuru. Birimo. Abo murenganya ni benshi cane. Abo bantu babinjije Amashikanwa ngaha mw'ishengero, Basha abadayimoni mwama babateye. muri ko muraryana. Abadayimoni Muryana babateye, iminsi babazanamo yose. ibintu nk'ivyo. Muryana. Abapasiteri bakora ibintu nk'ivyo. Ubu unye bose abajenama bose warabujije ngo ntibaze bongere guharura amafaranga. Ubwo niwe uyaharura. Oya, nuko twabonye harimo Mufatikanije imyonyo. n'umukobwa umaze iminsi wonona. Hasa jewe kubw'ivyo ndahevye rino shengero ryanyu, ndigiriye gushika aho wewe uzofata ingingo yo kwihana, kandi abakiristu bose ukababwira, ukabahamagara, ukabasaba ikigongwe, kubera yuko waratukishije Imana ngo uri pasiteri, ngo uri gutwara abantu mw'ijuru, kumbura umusambanyi katwa urenganya abantu. Je mbere ndigiriye n'ishengero ya amashengero yanyu, jewe sinzongera kuyinjiramwo. Ubu nzohora sengera mu nzu iwanje n'abana banje. Urabona? Isi 40 n'igituma gifatirwa aranyanyaye umugani w'abapagani. Rero nashaka ntegekanye gute ko bwabwana nawe bamo, ndabona ntibyoroshe, ndabona ibintu ntibyoroshe. Tombora ngize akaguma guse pasiporo, sinoronka ahantu mpungira ishengera kandi mu kindi gihugu ubu ica n'impimbano y'ijambo. Bugesera. Eh.